Ахәыҷтәы лагер «Аиҩызара» ацҳа алахәылацәа рышьыжь алагоит абаҩрҵәырала. Анаҩс шьыжьхьа афаны ирзеиҿкаау апрограмма рҽагәылархалоит. Еиуеиԥшым амастер-классқәа, алекциақәа, аинтерактивтә хәмаррақәа уҳәа апрограмма акырӡа ибеиоуп. Аҿар аклассикатә поезиеи иахьатәи амузыкеи ирыбжьоу аҵакы иалацәажәоит, арифма, аритм, адикциа, аинтонациа реиԥш иҟоу аконцепциақәа ҭырҵаауеит, рхатә қәгыларақәа дырхиоит, аквестқәа ирылахәуп, иара убас зегьы ирхадоу агәыԥтә хәмаррақәа еиҿкаауп, ахәыҷқәа еиҳагьы еидызкыло. Есҽны амш ирзаанаго аҿыцрақәа, рцәаныррақәа ақьаад ахь ииаргоит, анаҩс есышьыжь иаԥхьоит. Араҟа алекциақәа мҩаԥысуеит имариоу абызшәала, аҵаҩы дмырааԥсакәа хәмаррала адыррақәа изнаргоит. Ҷыдала ахшыҩ зышьҭраҭоуп аԥсуеи аураси акультурақәеи реиҿырԥшра. Урҭ еидызкыло, еицырзеиԥшу ҭырҵаауеит аҿар. Как вы думаете, о чём он может мечтать? Мечтать можно. У него мечтательный взгляд? Нет, больше серьёзный, сильный такой взгляд, да? Да, задумчивый. Ахәыҷқәа араҟа аҟазаара даара иргәаԥхоит, аҩызцәа ҿыцқәа, адырра, ахәыцшьа, ҿыцк аилкаара, ажәакала, агәыбылра дзыркуа маҷым. Сашьа ус исаиҳәон, ара дыҟан, исаиҳәеит, ара ибзиоуп, акәашара, ашәаҳәара зегьы ыҟоуп, иаргьы игәаԥхеит, уигьы иҭахеит саргьы арахь сааир. Зегьы исгәаԥхоит, ара ашәаҳәара, акәашара зегьы ыҟоуп, сара иаҳа исгәаԥхо акәашара, ҳара иахьа аурыс литература ҳахысуан, уи зегь сгәаԥхеит зегьы. Сара сҩыза исалҳәеит, баала бсыццала, лхаҭа илҭахӡамызт ацара, ислыццан нас. Ҳааит абра ҳҩыџьегь. Нас ибгәаԥхома араҟа, ишԥашьақәгылоу шәымш? Ааи, даара исгәаԥхоит. Иаҳа исгәаԥхоит ҳаныхәмаруа, ампылқәа, аволейбол, или асахьаҭыхратәи аицы ҳанҭыхуаз, адискотека, абас. Уи анаҩс, ахәмаррақәа рнаҩс уаҳа акыр бгәаԥхома, акыр бхаҿы иаанхама? Инаҳҵоз абраслетқәа, аурыс игрушкақәа абас ҟаҳҵон. Иахьа ихшәыркәшоит, игәхьаабгалома, иҵегьы баар бҭахума арахь? Ааи, даараӡа игәхьаазгалоит, иҭасаауеит. Еиҳа игәхьаабгалои, аҩызцәа ибырҳаз ракәу, мамзаргьы ахәмаррақәа, алекциақәа ракәу? Ааи, сҩызцәақәа, свожатыйқәа даараӡа игәхьаазгалоит. Ҳәарада, аҵаҩцәа рзыҳәаны еиҿкаау апрограмма еиҳарак мҩаԥызго Урыстәылатәи специалистцәа роуп. Аха абраҟа инаҵшьны иазгәаҭатәуп апрограмма ишалахәу аԥсуа рҵаҩцәагьы. Дара имҩаԥыргоит ҳкультура, ҳатрадициақәа ирызку алекциақәа, амастер-классқәа. Ҳара иҳаман аҟаза классқәа, ачамгәыр арҳәара, аԥсуа фольклор инструментқәа ахәыҷқәа рӡыргара, ирбаратәы, иркратә, ишԥарҳәа, агьама рыкра рзы, убыс имҩаԥган. Егьысгьы аԥсуа хәмаррақәа Адгәыр Гәынба имҩаԥигон, ахәыҷқәа даара ибзианы ирыдыркылеит, иргәаԥхеит, еилыркааит абарҭ аҭелқәагьы уажәшьҭа амцхәгьы ирымкыргьы ишалшо, абарҭ ахәмаррақәа иаҳа ишеиӷьу. Егьысгьы имҩаԥган алекциа аурыс аҭоурыхи аԥсуа ҭоурыхи еимаданы, зырԥшо ҳаиашьара инаркны ахәыҷқәа уаагьы даараӡа ахшыҩ бзиақәа аадырԥшит, угәы иахәаратәы иҟоуп. Аԥсны аҭоурых шырдыруа ахәыҷқәа иаҳдырбеит, егьысгьы аурыс аҭоурыхгьы зырдыруагьы даргьы аурысқәагьы еилыркааит ибзианы. Суть основная в том, чтобы дать новый формат знакомства ребят не только с Россией как страной, да, которая является соседом и имеет определённые взаимоотношения со всеми странами, которые нас окружают, но ещё и плюс ко всему рассказать и о России, и в то же время дать возможность найти что-то общее, что-то похожее, то, что нас объединяет. Жәларбжьаратәи ахәыҷтәы лагер «Аиҩызара» ацҳа ҩ-сменакны аус ауан. Актәи асмена хыркәшан нанҳәамза 12 рзы, нанҳәамза 18 рзы ихыркәшахоит аҩбатәи. Ахәыҷқәа алагер аҟны рыҟазаара иалагӡаны ирбаз, ираҳаз алкаа ҟаҵахоит, русумҭақәа ӡырыргоит. Иааизакны аҩ-сменак ирылагӡаны алагер иалахәын 150-ҩык аҵаҩцәа, 12 шықәса инаркны 17 шықәсанӡа зхыҵуа. Уажәшьҭа хышықәсоуп алагер ҳтәылаҟны аус ауеижьҭеи. Зымҽхак ҭбаау ари апроект еиҿкааҩцәас иамоуп агуманитартә ҭҵаарақәа рыдгыларазы афонд «Моя история». Адгылара арҭоит Урыстәылатәи Афедерациеи Аԥсни аҵараминистррақәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.